Dzina la Tate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen. Ino ndiyo nthawi yabwino, nthawi imene Mulungu akukomera mtima anthu ake. Kalata yachiwiri ya Paulo yolembera mpingo wa kwa Korinto mutu wa 6 ndi 2. Mutu waukulu wa mbindikiro wathu ndi umenewo, nthawi yabwino ndi ino. Lero abale ndi alongo lachisanu pa 8 March chaka cha 2024 talowanso mu tsiku la namba 21 la mbindikiro wathu uno. Dzulo timati mpira uli pa half time, lero tayamba chigawo chachiwiri, tayamba second half. Ndipo mukayang'ana ndikuti pa masiku 40 paja tatsala ndi masiku 19. Ulendo wanu pofika pano, ulendo wanga pofika pano, timayenera tizinena kuti tayamba kuona zipatso za nyengo ya Lent, tayamba kukhala anthu osinthika, tayamba kuadabwitsa ena mwaubwino. Ndidanena m'mbuyomo kuti kusintha kwa munthu, kusintha kwabwino kapena kusintha kolakwika kumatenga masiku 21. True change, either in the positive or in the negative form, takes place within 21 days, 3 weeks. Ndetikayang'ana masiku 21 akwana tsopano a nyengo ya Lent. Ndekuti tikaphatikiza masiku a mulungu aja ngati uno tili mulungu wachitatu, titha kuona kuti mwina papita masiku ndithu 24 tili mu nyengo imene ya Lent. Mwasinthika bwanji? Ndikusinthika bwanji? Izi zitulutseni muno ngati sitikusintha. Aliyense asakesake sichikusintha ndi chani, ndipo sindikusintha chifukwa cha chani. Lero tikupitiriza kuona mutu wathu umene mthenga wabwino umene taona tsiku la mulungu lapita watipatsa. Dzulo timakambirana zonena kuti tikhale anthu okanitsitsa kuchita katangale pa magwero onse a moyo wathu, komanso tizikhala ndi mkwiyo wabwino, mkwiyo ofuna zinthu zisinthe pa mphakati, mkwiyo ofuna zinthu zisinthe pa parish, mkwiyo ofuna zinthu zisinthe m'dziko, mkwiyo ofuna zinthu zisinthe m'moyo mwanga omwe. Ndi mkwiyo umenewu sudzapangitsa kuti tidane ndi anthu, udzatipangitsa kuti tidane ndi makhalidwe oyipa mwa ife komanso mwa anzathu. Pa chifukwa chimenechi tidzapereka ma alternatives, constructive criticism, kuti tizipita chitsogolo. Tsiku la lero pamene tikunena kuti zitulutseni muno, ndimafuna tikambiranenso mfundo ziwiri. Fundo ina tidayamba lachiwiri lapita, koma tipitiriza titambasula bwino tsiku la lero. Fundo yoyamba imene ndimafuna tione tsiku la lero ndonena kuti Ambuye Yesu adaonetsa mkwiyo, Ambuye Yesu adakwiyirapo anthu amene amachita malonda m'tchali chimodzi, chifukwa chonena kuti anangosamala chipembedzo, sanasamale zimene chipembedzocho chimapempha. They only cared about their religiosity without caring morality. Titati takumbukire malemu bambo Kazingachire pophunzitsana ku sukulu amauza mobwereza kuti alipo anthu ena amene amapanga major in minors. Ndeti ilipo anthu ena amene timakhazikika mu zinthu zimene sizili, tisanene kuti zofunikira, koma zimene sizikupanga thunthu, sizikupanga kasupe, sizikupanga nsanamira ya zinthu zimene tikuyenera tipange. Kugwiritsitsa malamulo sichinali chinthu cholakwika ayi. Kusamala malamulo sichinali chinthu cholakwika ayi. Komano kuseri kwa malamulo kuzikhala chikondi, kuseri kwa malamulo kuzikhala utumiki, ndipo kuseri kwa malamulo kuzikhala kumvera chauta. Ayuda makamaka iwo amene amadzudzula Ambuye Yesu pafupi, ndekuti kulaphunzitsa malamulo, Asaduki, Afarisi ndena otero, amangosamala malamulo pamene osadziwa kuti lamulo linabwera chifukwa chachani, kapena mwadala ophwanyira dala lamulo kuti akwaniritse zolinga zawo. Majoring in minors, anangosamala maonekedwe chabe achipembedzo, anangosamala chabe zokhala ngati za chipembedzo. Ndimakonda kunena mobwereza. Mwina ndibwerekereso
mawu a malemu bambo Martin Kavisu mzimu wawo wonse ndi mtendere amanena kuti ambiri mwa ife we do the work of the Lord without the Lord. Timachita ntchito ya Ambuye koma sitichita nda Ambuye. Timachita za Ambuye koma sitichita nda Ambuye. Ndiye sachichewa chomveka bwino ndi chimenecho. We do the work of the Lord forgetting the Lord of work. Kuchita za Ambuye osachita nda Ambuye. Izi ndi zimene Afarisi, izi ndi zimene akatswiri amalamulo, izi ndi zimene Ayuda nthawi imeneyo amene Ambuye sanakwiyira ndi wakwapula mapanga. Samala za chipembedzo koma osasamala zimene chipembedzocho timapempha. Izetu zinachitika zaka 2000 plus zapita. Komatu izi zikuchitika pakati pathu, izi zikuchitika mu mpingo, izi inu mukuchita, izi ineyo ndikuchita, izi feyo tikuchita. M'malo moyang'ana, m'malo motaya nthawi, m'malo mochedwa nkumayang'ana kuti amene akuchita bwino ndi ndani, amene sakuchita bwino ndi ndani, amene akugwa ndi ndani, nanga amene akulephera ndi ndani. Ndimafuna kuti chikhala chinthu cha nzeru kuona kuti ine ndikulephera bwanji ndipo ndichitapo chiyani m'moyo mwanga. Titha kupereka zitsanzo ziwiri zitatu kuti nkhani imene tikukambira pano, nkhani imene tikutambasula pano, nkhani imene tikuphunzitsana pano, nkhani imene tikulimbikitsana pano imveke bwino. Tisayiwale ino ndiyo nthawi yabwino imene Mulungu akutikomera mtima. Ino ndiyo nthawi yabwino imene Mulungu afuna tisinthe. Ino ndiyo nthawi yabwino yoti tidzitsutse tidzigugude. Ndinasangalala kwambiri ndi mawu amene tinawerenga Lolemba palapita pamene tidamva mawu ochokera m'buku la Daniel. Daniel amanena kuti ife tidachimwa, ife sitidamvere, ndipo ino Ambuye simudalakwe kutilanga, koma musatilangwe mogwirizana nkulakwa kwathu. Mutilange potengera chifundo chanu, mutikhululukire potengera kukoma mtima kwanu. Ndimaganiza kuti limenelo likhale pemphero lathu munyengo ya Lent, kuti Atate mutikhululukire potengera kukoma mtima kwanu. Ndipo pamene tikuzitulutsa zolakwika m'moyo mwathu, mnyumba yathu ya uzimu, ino Ambuye mutipatse kulimbika kuti tiyambe mwatsopano. Zitsanzo ziwiri zitatu zosonyeza kuti timalimbikira zinthu zimene sitimenera kuzilimbikira, kapena timagwiritsitsa zinthu zimene zikutilozera ku zinthu zazikulu osagwiritsitsa zazikuluzo. Mwachitsanzo timaona pepani timakonda kwaya, ndiye chitsanzo cha kwaya nthawi zonse chimabwera pafupi. Akwaya sichipongwayi, koma alipo makwaya ena amene mudzaone mamembala amene sanamvetse cholinga cha kwaya. Iwo amangona ngati akupita kukwaya kukavinira anthu, akupita kukwaya kukayimbira anthu, akupita kukwaya kukayimba nyimbo basi zongoshayira basi. Ndiye mudzaona mamembala ena akwaya alipo ambiri akuchita bwino, komanso alipo ena osamvetsa, sapita kumphakati, sapereka mtulo, mwina alibenso chifukwa china chilichonse koma salandira Eucharistia. Amangoyimba nyimbo zija zolandirira, pitani mukalandire, kapena nyimbo ijena atchuka pakati pa ayambe kumbuyo pokapereka, iwo sanyamuka kapereka, angosanduka zikwangwani basi. Ambuyeso akuti izi zitulutseni muno. Afarisi akatswiri amalamulo amabisala kuseri kwa chipembedzo koma osamachita zimene chipembedzo chimapempha. Nkutheka ineyo ngati wansembe, unsembe kungotenga ngati mwina ntchito. Misa nkumayimbira bwinobwino ndithu, Ambuye akhale nanu, Ambuye akhale nanu, Ambuye akhale nanu. Koma bambo anabwera lero, bambo odziwa kuyimba. But in the end, ineyo mwini ndisanathandize ena kuti apemphere, ndapemphera. Ndikamakamba za sacrament la kulapa, ine mwini ngati wansembe ndimalipanga bwanji value sacrament limene. Timaona anthu ena asisteri kandifa nsembe kumene mwina zimatheka kuti timatugwira ntchito pa institution pena, mwina ndife aphunzitsi, kandife adokotala, kandife anesi, pajatu ansembe kapenanso asisteri amakhalanso ndi ntchito zina zapadera kuwonjezera pa unsembe. Wansembe mechanic, wansembe carpenter, wansembe mphunzitsi, sisteri mphunzitsi, sisteri nesi, sisteri othandizira kusamalana. Izo ndi ntchito zabwino. Umano, the primary goal, the primary purpose of our life is union with Christ in prayer. Mukaone kuti ansembe ambiri mwina asisteri ena, sembe ya misa ili nkati kungolandira Eucharistia kupita akuti achedwa kuntchito, achedwa ku office, achedwa ku chipatala, akuti achedwa ku skulu. Lire sidunena kuti tizikokomeza, pakuyenera pakhale njira yabwino
ndiyeno nsembe ya misa kupemphera bwinobwino kuyimaliza, kupereka zitsanzo zoyenerera kwa Khristuso. Tilipo adindo ena amene tikangolandira Ukaristiya timatuluka ntchalichi, sitinamvetse cholinga cha chipembedzo, sitinamvetse cholinga cha nsembe ya misa. Izi zitulutseni. Titha kupereka zitsanzo zambirimbiri. Chitsanzo china ndi zitsanzo zimene zimachitika kumphakati. Mphakati cholinga chake choyambirira nkuti akhristu athandizane bwino kupemphera, akhristu apemphere bwino akudziwana ndi banja la Mulungu. Tidziwane monga amachitira akhristu oyamba aja, amadyera limodzi, amapemphera limodzi, amapanga zonse ndi mtima umodzi. Chimodzimodzi makono pamene mpingo adanena kuti kwathu kuno kukhale miphakati, ena amati malimana. Chichewa china koma chandesa chichewa chimenecho si cha Katolika choti milaka. Inde momwemo cholinga chonena kuti tipemphere limodzi, tidziwe amene akudwala, tiperekezane kuzimu kwina kuti kuthandizana kuthupi. Choncho tatapemphera limodzi, ngati pali mpata wa business tiphunzitsane, ngati pali mpata wa malonda tiphunzitsane, ngati pali mpata woti titha kuthandizana nkhani za ukhondo tiphunzitsane. Kumeneko ndiye kuperekezana, kumeneko ndiye kupemphera limodzi, kumeneko ndiye kukhala mbumba ya Mulungu. Koma mukaone miphakati ina idayiwala kuti cholinga cha kumphakati ndiye kuchulukitsa mapemphero. Pa programu ya mphakati 80% pazikhala kukambirana za mapemphero. Nsembe ya misa tikhala nayo liti, mbindikiro tikhala nawo liti, ntchito za chifundo tikapanga liti, kodi maphunziro azaupereka tipanga liti, kodi maphunziro autatu oyera, maphunziro a Ukaristiya tikhala nawo liti. 80% pa zinthu 10 zinthu 8 zokambirana pa mphakati zikhala kuzamitsa moyo wa miphakati. Auje sakubwera chifukwa chachani, tatene tikayendere. Kumeneko ndiye kugwiritsitsa kudziwa zimene zili ma majors rather than ma minors. Koma chimachitika ndi chani makono? Mukaona kuti miphakati yambiri zokambirana 80% mwinaso 90% ndi nkhani ya fundraising. Ndifo perekera tipange bwanji kuti tikabebetse ku church ndi bwino, komano cholinga cha mphakati sikungokhala ukaperekera ku church ayi. Tipange bwanji kuti tipange beat target yathu. Basi mphakati 90% umangokambirana za nayi fundraising, tipeza bwanji ndalama, tikachita bwanji pate kunyanja, tichite pate ya mphakati. Kugwiritsitsa zinthu zimene zinali zosayenera kuzigwiritsitsa. Chimodzimodzi ife amene ndi adindo, mpingo unanena kuti munthu amene sanapereke mtulo ndi zina zotero, ameneyo ngati ku diocese imene timachokera ine, ngati chaka chatha automatically wadzigwetsa wekha m'masakramenti. Koma pakuyenera pakhale njira yomvetsetsera kuti zikuchitika ifa chachani. Ena amangogwiritsitsa malamulo amene aja without applying the mercy of Jesus. Izi zitulutseni muno. Chachiwiri chimene ndimafuna tione tsiku la lero, titha kupereka zitsanzo zambiri pa fundo imeneyi. Koma chachiwiri chimene ndimafuna ndione ndi chimene anachiyamba bambo Kaliwamba, mmene ankatilalikira pa mawu omwewo la Mulungu lapita. Kunena kuti Ayuda kawirikawiri amadana ndi anthu amene amakhometsa msongo, chifukwa kwa iwo limene linali tchimo. Ayuda amanyazitsa Ambuyesu akamachenzerana, Ambuyesu akamayenderana ndi anthu amene amagwira ntchito zokhometsa msongo, chifukwa amatenga ngati ma betrayals, anthu amene alochimwitsitsa, anthu amene mwina tchimo lawo linali loyenera kupachikidwa pa mtanda. Anthu amenewo Ayuda amadana nawo, anthu amenewo Ayuda amatenga kuti ndiopandukira. Komatu kukhometsa msonkho ndi kuchita malonda m'nyumba ya Mulungu, there is just a thin line. Ayuda amang'ana machimo a anthu ena, amang'ana kulephera kwa anthu ena, amang'ana kufoka kwa anthu ena. Zawo chifukwa amapangira m'nyumba ya Mulungu, zawo chifukwa amazipanga m'dzina la Mulungu, zawo chifukwa amazipanga ncholinga choti iwo ena apindule. Anazitenga ngati si tchimo, anazitenga ngati si kulephera, anazitenga ngati zoyenerera, anazipanga regularize, anazipanga normalize zimene zinali abnormal, normalizing the abnormal. Tionenso pakati pathu zilipo zinthu zimene tafika pomazivomereza kukhala ngati zabwino. Ku church kuli ndi dress code yake, kuvala mwaulemu, kuvala modzilemekeza, kuvala kolemekeza Mulungu. Koma ena akuti mdzina la ufulu, ena akuti mdzina lozindikira, ena akuti mdzina lonena kuti chipembedzo ndi mtima womwe. Tidatayirira ku church, takamba kale fundo imene, normalizing the abnormal, kuona kulephera kwa anthu ena, kuiwala mavuto athu omwe. Zili pakati pathu.
Nde timangana mavuto a banja ilo, timangana mavuto a wansembe uyo, timangana mavuto a mphakati uyo, timangana mavuto a tchalichiro. Osati kungoyang'ana chabe, timakhala ndi chimwemwe ena akamalephera pa zinthu zimene ife eni tikulephera. Amene aja sadziwa kulalika, amene aja sadziwa kuphunzitsa, amene aja sadziwa kuimba. We may not necessarily have the same frailties. Titha kukhala kuti ife timatha kuimba, koma tili ndi kamunga kenakake, tili ndi kacholasa kenakake. Nditha kukhala kuti ndine wansembe amene ndimaphunzitsa bwino, amene ndili ndi mphatso yoyankhula, amene ndili ndi mphatso yolalika, koma mwina ndili ndi kufoka kwina kwake, mwina maubale amandivuta. Nditha kukhala wansembe amene ndimapanga bwino maubale ndi anthu, koma ndikaonetsetse kuti mwina kusunga nthawi kumandivuta. Nditha kukhala wansembe amene ndimagwira nthawi, ndimacheza bwino ndi anthu, koma mwina kuti ndikhale ndi nthawi yosamala zinthu zina za paparish mwina ndikulephera. Tchimo lisakhale tchimo chifukwa takupanga ndi anthu ena. Tchimo likhale tchimo chifukwa choti ndi tchimo. Afarisi, aphunzitsa malamulo, komanso akuluakulu a Yuda anang'ana kufoka kwa anthu ena, koma kwawo anakutenga kuti sikufoka chifukwa kuti amapangira m'nyumba ya Mulungu. Ambuye anati izi zitulutseni. Tichulukirenji makono oweruza anthu ena, tichulukirenji makono anthu ofunira ena zoyipa, tichulukirenji makono anthu amene tikuona kuti zathu zili bwino chifukwa chonena kuti sizinabwere pa mbalangana, zathu sizinaoneke. Martin Luther Junior King amene anali omenyera ufulu m'dziko la America amanena kuti malamulo a Mulungu alipo 10, koma akhristu amasiku ano tidayonjezera lamulo la namba 11. Ndipo ambiri mwa ife timanena kuti titha kuchita zolakwika bora kusagwidwa, limene ndi lamulo limene ambiri tikuyendera. Pamaso nadzudzula ena, ife ndipanga zomwezo. Tapempha Ambuye mdzulobo pamene tili mu tsiku la namba 21, tsiku limene ndikokwanira kupanga zizolo izi zabwino, atithandize kuti choyamba tizindikire cholinga chenicheni cha chipembedzo, kuphatana ndi Mulungu. Cholinga cha chipembedzo, cholinga cha malamulo a chipembedzo, cholinga cha zochitika m'chipembedzo, kaya ndi kuvala, kaya ndi kuimba, kaya ndi maulendo, kaya ndi zopereka, zonsezo cholinga chake nkuti tione nkhope ya Yesu Khristu ndi kuti tiyanjane ndi Mulungu. Chachiwiri, atithandize kuti poyamba tidziwe kufoka kwathu komwe. Tikadziwa kufoka kwathu komwe tichitepo kanthu. Ndibwereze mawu amene ndikumabwereza, mawu amene adayankhula John Michel Mason. We must judge ourselves with sincerity. Therefore, we'll be able to judge others with charity. Tiphunzire kudzidzudzula, tiphunzire kudziweruza, tiphunzire kusuzumira mu mtima mwathu ndi mtima woona. Tikatero tidzayamba kusuzumira mu mtima mwa ena ndi chikondi. Ambuye tithandizeni tsiku lali kuti tigwiritsitse chipembedzo, pomachita zimene chipembedzo chimatiwunikira, chimatipempha. Ambuye akhale nanu, akhalenso ndi mzimu wanu. Madalitso a Mulungu amphamvu zonse, Atate ndi Mwana ndi Mzimu Woyera akutsikireni ndi kukhala nanu nthawi zonse. Ndikufunireniso abale ndi alongo madzulo opambana ndipo osatopa pochita zabwino izi zitulutseni. Mbuye Yesu ndichikwezija, ndani nanga namanga inu. Mbuye Yesu kamboke yanu, ndani nanga